Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym 16 już zindzeniem. Uczymy się jeden od drugiego. Co prawda, wieldzima krokoma idziemy w kierunku głodów, ale jest to też taki czas, kiedy prawdę mocno angażujemy uczniów też do tych głodowych tematów. Chodziły soblewie łekoląde, gwizdci taci tematy oni były już i nie oni realizowane. Latos pojawimy sobie innych młożnotach i metodach, które no, będziemy chcieli wam przedstawić i być może będzie także z nich będzie tam legle skorzystać. Na samym początku witam bardzo serdecznie Eugeniusza Pryczkłewskiego, który w cykmie wspiry w tym moim działaniu metodycznym. No i też witam wszystkich waj szkolnych, które w tym prawie takim gorącym czasu należą też ta chwila na to, żeby jeszcze zgłębić ta wiedza o siebie, żeby uczby waj były coraz bardziej profesjonalne, żeby były belno przerektowywane, no i żeby też ewentualnie będzie takie możliwość z tyłu pod koniec naszego zędzenia zapytać co jakieś tematy, na które wam chcemy, żeby my też gydele, no aby my też jakieś swoje spostrzeżenia. W trakcie całości będą też tyłe ścietywa, ale stałe obecności, temu proszę, żeby wszyscy tyłe na ten moment widzą, że takie napisane swoje miono i nazwisko, bo to jest bardzo ważne później, takie wiadło od razu mam do wai, te osoby, które są tyłe zapisywały, dostały na maila taci potwierdzeni tym szkoleniem i na tym potwierdzeniem jest też wiadło, że bardzo proszę na ten moment o wyłączenie mikrofonów, jeśli by się to dało, bo tam ciejemy coś, że jest taki link i taki e-mail. Bardzo proszę. Szkolenie niezweryfikowane poza mikrofonem, a mikrofon włączony. No. Jo, bardzo prosimy, szkoleni, żeby tyłe nama wyłączało mikrofon, ale proszę też wpisać swoje miono i nazwisko. Szkoleni, ktoś tak napisał, szkoleni, jo, bardzo proszę. I tam jest taki e-mail szkolenia@godn.eu i na ten trzeba napisać, że wam chce zaświadczenie z tego dniowego szkolenia, a je do własnej sekretarki wesło też lista osób, które na tym szkoleniu były obecne. I są takie początki, słuchajcie, w cykl cały bardzo wielka robota w tych ostatnich miesiącach u nas prawie, a robota, która my płemłec w waj roboce, osobliwie też w uczbie ortografii, ale nie plus ortografii, czytanie, a też pisanie, bo mieli też taki webinar, w którym my powiedzieli w jaki sposób i on tam jest dostępny na Akademii Kasiepszki. Można wezwać na kanale Rodny Voice, pojawiają się w cykl nowy dokazy, przepraszam, muzyczny, na rozmaite tematy, które są połączone z podstawą programową, tą dniową, ale też ta nową, którą my wleźć. I teraz na sam początek chciałabym wam zabidować z tyłu taki jeden przykład, połączony prawie z uczbą gości Kasiepszki pochylony, a jak była jemu ostatnio na dyktandze kasiepszkim, tej prawie w naszych tam kyrbionkach rozmaitych gydele prawie i nie plus szkołownicy, ale też szkolne, że tak ta epochylony jest dla nich taci drądzi. W związku z tym spróbuję wam tyłe puścić, pewno niektórzy z waj już korzystali z tego. Powiem, że wczoraj Weronika, która na to tworza, sama też ze swoimi uczniami z dredzi B robiła,
to prawie ta uczba i gdy się baro floty dzieci zapamiętały płeprywdze te zasady pisenku. To puściowa materii na sumzy ciąg prawie to epłechylony, taci weimk. Bo nie wiem, czy to nie będzie wama tyle zacynało, jakie puściowiący, taci weimk, żeby zachącec do korzystania prawie z tych karaoke sparłączonych z pisaniem zasadą a pisenku epłechylonych. Łebycimy, jak to na mawindze. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Wystrzutły słów i wkły myszkach tyś, kasie pścim, ciej w płelścim, wiś, slic mykłe chleb, te chętno je zjeść. Głodny mły, smaczny, głę młeździe, co zdyś. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Tam głębnikły i przedistni tam łeno je i tam je te. Miodny ziecy do pięknych spłeminci, jak złoty zbłezi cierłeny głedzynci. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Ci chwile zły myst wsiedkłe je przy, wyrtłe płerink niest wcańć nosce spi. Ty rydze cyl to pięknym dzebich i kłeżdy dzyń jak cepły wiatry dych. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Epłechylony, taci miono mu, daje mój plac, cię bezgłębnieś sun. Daje mój plac, cię. I tak my doszli aż do końca tej pieśni. Zarytyły wliza na nasz dalszy webinar. No, epłechylony i tam były zasady pisenku tego epłechylonego. No, tych zasadów prawie przed tym samozwanku je dość wiele, a nie wiem, czy ona wama sprywie jakiś iwer, czy nie, to wam musieli tam na czace napisać, ale to je taki projekt w eksternym Jegyda, chudci już na zeszłym naszym szkoleniem, nazywa się Rodny Voice i w ramach tego projektu ministerialnego z Ministerstwa Edukacji napisanych zostało 20 nowych pieśniów. Napisane, nagrane, zaśpiewane przez rozmaity karna i tyś do tego Weronika robi prawie te animacje. Będzie to wszystko dostępne jeszcze do końca roku na tym kanale Weronici Rodny Voice. Także bardzo zachęcam do tego, żeby z nich korzystać. Dzece są bardzo chętno są uczą. To można puścić i dla starszych, i dla młodszych uczniów. Jest też ze starszymi to robią. Także bardzo serdecznie do tego zachęcam. Taką rzeczą, która jest bardzo mocno w ostatnim czasu zajęła, to jest, można powiedzieć, po latach, bo w 2017 roku ja miała leżność zindzenie na takim wielkim szkoleniem w Gdyńsku z Tonym Buzanem. Tony Buzan to taki człowiek, który wymyślił metodę mapy myślów. I jemia jego książki, tyłe z dedykacją nawet, i one tak, tydem jest bardzo widza ta metoda, ale później wiele innych obowiązków i Perzynka mnie to jakby, no tak, pewna łedę wstało, łedę szło na dredzi plan. Ale teraz jemia taką leżność potrzeba, żeby
zgłębić ten temat na nowo, bo je prowadza taci radę pedagogiczny i przerechtowajem sobie prywdze na spłedlim jego książków, tak prywdze na czym ta metoda polega. I muszę rzec, że to jest bardzo piękne, że my, pewno nie jedny z waj korzystają z tej metody, uczą jadzecy, ale ważne jest to, żeby tak prywdze zrozumieć, czemu taką naukę może przenieść nama wiele większy brzyd, tyś w uczbie jakaś przyczygłe języka, jakiegokolwiek języka. I teraz chciałabym wam, so w takim, można powiedzieć, skrócie, ale powiedzę lecy tym prawie, co je bidowa na tym prawie szkoleniem dla Rady Pedagogicznej, jeśli wam chcele, widzę jakąś taką potrzebę, ty przekieś tam swoim dyrektorom, taci wiadło, że szkolenie taci dla Rady całej pedagogicznej, bo to jest jakby wlezenie na insi niewizn na prowadzenie uczbów, a też uczenie zgodno z tym, co gdy dniowy i nie tylko dniowy, ale od wiele lat badyrowania, jak ten nasz mózg dzieje. I teraz pozwolę, że postaram się z wama tyle powiedzieć prawie tym, opowiedzieć na temat mapy myślów. Chwila zaryw to wleza od samego zaczątku, po jakichś slajdów od początku i mamy tyle taką myślę, mapa myślów jako skuteczna metoda uczenia są oparty na badaniach i twórcę Tony Głebuzana i prywdze to, co on opisywał w swoich książkach, a napisał ich prawie 20, to opisywał, że prywdze skutk tego, jeśli wprowadzimy ta mapa myślów w życie i nauczymy dzieci so uciec w ten sposób. I teraz, no, tyle jest prawie kim był ten człowiek, światowy sławopisarz, twórca prawie tej metody mind mappingu, tyle z boku widzę tak 4 książki, ale on wiele więcej ich napisał, praktycznie całe swoje dodrzeniały rzeczy na to poświęcił, żeby promować, propagować ta idea. Urodził się w Londynie w 1943 roku, w trakcie II wojny światowej, skończył Uniwersytet British Columbia z podwójnym wyróżnieniem, wyapартnieniem, był honorowym obywatelem Londynu i też dorywca rządów wiele krajów na świecie. No, on umarł w 2019 roku, czyli 2 lata po tym, jakie tam są z nim zeszła, ale stworzył taką fundację, Fundacja Mózg Tarnawcyk, jakby ta jego metoda rozpłyscyży na całym świecie. I te książki, z tych książków tworzył on razem ze swoim brata, a ten brat to profesor w oddziale studiów międzynarodowych na Uniwersytecie w Anglii, też był eksperta w takim dzielu bezpieczność międzynarodna i też autor wiele książków, w których on stosował prawie mapa myślów, żeby stworzyć te książki, to on wykorzystał naprzód sobie, namalował takie rozmaite mapy myśli, a potem te książki było można tworzyć. I tyle mam taki krótki wyimk, prześlę wam link, jedzyle linków już wam wysyła na czacie, możecie je sobie skopiować, bo teraz jakbym wam puszcza, to będzie przerywało. Tyle je wyimk takiego szkolenia, które one są, jako Tony Buzan przeprowadził, podobne takie szkolenie, na którym je wzięła udział. I on jakby taki na tym szkoleniu zadawał pytania tym szkołownikom, czy oni lubią farby, czy nie lubią farbów, to wszyscy gydele, że jo, a potem zapytał, a jaci wam ta pisadła ze sobą przeniosli, no to wszyscy mieli młodry, no to zapytał, czemu nie my ta farbów, no bo tak jesteśmy nauczony, że piszemy bluz albo młodrym, albo czarnym, a farby używamy rzydkie. I muszę powiedzieć, że zanim je tam zaczęła taki warkłewnie w klasach robić z naszymi dzieciakami w szkole, to prywdze no 90% uczniów miało bluz młodry,
długopis, a to 10% było taci, które lubię te kolory, te farby, używam je i tery no to gdy o tym, że jednak tak jesteśmy przenącony, tak robimy, a wcale nie wiemy, że może to nie jest dla nas najlepszy. I teraz jak to się zaczęło, że on po prawdzie zajął się tym całym myśleniem. On był na drugim roku studiów, tak przynajmniej są to opisywy, i miał bardzo wiele tych uczby i stwierdził, że je to mu przychodzi bardzo drągłe, że nie wie jak sobie tych uciec, co zrobić, żeby w krótszym czasu wiele więcej się nauczyć. Szedł do biblioteki swojej tam, którą on miał na uczelni i tam nie tylko w innym placu też i sobie pytał, czy są jakieś książki, w których byłoby napisane, jak dzieje nasz mózg. No to te bibliotekarci mu rzekły, że takich książków nie ma, że są blustaci, które opisywają, że jak zbudowany jest mózg, bo wtedy już na tyle ta nauka była rozwinięta. No i on się w cykl zastanowił, jak się uciec, żeby się uciec skutko i skuteczno. I stwierdził, że zacznie to badyrować. Przeczytał tam rozmaitych książki z rozmaitych też dzedzenów rzecygłe, ale też robił eksperymenty. I te eksperymenty, które on robił, żeby poznać, jakie techniki są najlepsze do zapamiętywania, to on był swoich tam drachów na studiach, zadawał im rozmaite zadania do zrobienia i przez to doszedł do takiej spiądy, że zaangażowany rozmaitych naszych zmysłów i funkcji mózgu będzie dążyło do tego, że nasz mózg będzie działał bardziej skuteczno i jego będzie większy zdecydowanie wydajność. No to był taki początek jego jakby działania i teraz ja bym chciała taką rzecz zrobić z wama, może nie chwilkę łabić odcinek mięso to udy, no nasz chwilka. Zakończ, tak muszę zrobić, na chwilę przerwać to, wrócę tyłę i bym chciała, żeby pomyśl sobie taką rzecz, bo to je robię prawie jedno na tych praktykach, na tym moim zjedzeniem, na tych warkłewniach i zadam wam materię jedno pytanie, tak chwila, dosłownie krótką chwilę, so pomyśl o tym, co rzeka i bym chciała tyłę, żeby może Bożena, jeśli znama tam je Bożena, ewentualnie tyłe ktoś inny, jakieś 2-3 osoby, żeby mi rzekły, co one sobie wyobrażały, co one gidały, co one widzały jakby w swojej głowie. A to słowo to jest małpka, myłpka. Spróbujmy pomyśleć sobie, co sparło ci sonama prawie z tym wyrazem, z tym słowem małpa, myłpka i wtedy może jakieś tyłe Kasia by może rzekła po chwilę, co ty widzisz w swojej głowie, jak ciejesz takie słowo, może jeszcze ktoś by powiedział i ty, no będziemy jak to dali nama pudzę. Kasia, ty już tam wieś? Tak, bo to od razu mnie to nasunęło. Drzewa palmowe, słońce, Afryka. Drzewo palmowe, jo, co jeszcze? Słońce, Afryka. Afryka, dobrze. A czy ktoś jeszcze by chciał powiedzieć? No Bożena, co ty? No. Mięso kojarzy to z wesołych głę, małych głę, sportownych głę, chudci głę. No to przerywy nam, a co z wesołych głę kiedyś dzieje? Jo, taci co chudko działy, wiele Aha. tego je. Dobra, czy ktoś jeszcze chciałby, żeby może 3 osoby rzekły, co tam widzą w tej głowie swojej? Może Magdalena Klimek? Jo, widać ta małpka Wedmaila. Te widziałem maila. Są inaczej małpka widziała. Ja. No widzisz, no kończymy. To już drugi przypadek taci, słuchaj, ale być ta potwierdzenie jakby tego, do czego doszedł Tony Buzan, że my nie myślimy słowo ma. Nie myślimy słowem my, a, ły, py, a, tak żeby to było napisane jak na tyblece albo na kiertce, albo tyś, no tyła akurat u ciebie była małpka to namalowane, ale tyś to je łebrys. I to jest jakby dowód na to, i jak sobie tam
później przeanalizuje ta wszyscy inni taci swoje przemyślenia, to nasz mózg dzieje przez łebrys, przede wszystkim łebrys. I jak memu nie do łebrazu, to on są łączywy, on wiele głęży myśli, wiele głęży zapamiątywy, jena ma wiele trudniej. I wtedy co zrobić, jeśli tak to dzieje, że w naszym mózgu bardziej my widzimy wszystko łebrazama, to jak mu dostarczyć temu naszemu mózgowi takich tych bodźców i takich treściów, które on będzie jak najchutciej mógł zapamiętać. Ale wiemy też z doświadczenia już tych pyra nysce lat, kiedy nasi szkołownicy mają do uczynku derg z łebrazem, czyli w telewizorze, w komórkach, krótci filmici, to na tym nie polega, że jeśli oni mają wiele tego obrazu, że oni będą wiele pamiętali, bo to są obrazy, które bardzo krótko mijają i nie ma refleksji nad tym obrazem. On przeminie, ale nie zatrzyma się w naszej głowie. On robi taki bardziej, można rzec, chaos, albo taki płemąt, że tego jest za wiele i my to nazywamy po polsku przebodźcowany, jest ten mózg, bo to nie jest ten łebrys, te krótci rolci, one tak nie działają, że dzieci są w stanie zapamiętać więcej i wiedzą z tego więcej, ale to nie idzie w dobrą stronę. Czyli łebrys jest nam potrzebny, ale potrzebny jest też słowo, ale słowo nie taki długi, zdaniowy, leno taki słowo klucz, bo on też jakby do tego doszedł, a to za chwilę o tym sobie powiemy. A teraz drugie zadanie, które my by robili normalnie na takim zindzeniem stacjonarnym, a zrobi to sobie doma, to bo ja by chcę spytać, kto z was, może ta rąka podnieść, kto z was rozumie malować? Kto z was z tych obecnych naszych tył rozumie malować? Może podnieść rąka, może to będzie Piotnyś coś tak, a może to będzie mnie. No, ja nie widzę na razie żadnej rąci. Jedna, nie, żadnej rąka. Jeże Kazieje Peżna mogła malować. A kto to gydał tyłe nama? Beata Ziętarska. Czyli te Peżna rozumie malować. Dobra. Ale Peżna. A kto rozumie więcej malować? Tak, nie wiem, nazwać to piękno, no myślę, że nawet tak. No to je powiem wam, że każdy z was rozumie piękno malować i teraz zrobi ta sobie doma takie zadanie, nie będziemy go robić litery, bo to szkoda nama czasu, ale doma koniecznie zrób ta. I jak wam będzie ta później ze swoimi dzieckami robili, po kasiepsku, ta mapa myślów, to koniecznie to jest pierwsze zadanie, to dyta ima pomyśleć to słowo myłka, a drugie, dyta ima namalować młetylka. A młego młoni to namalować z wyobraźni, albo tak samo, że my ta wyobraźni, ale młego może to przerysować sobie z mobilci, z laptopa, my ta kyrtka z błeku i sobie rysuje ta. I co jest bardzo ważne, żeby było wiele użytych do tego farbu. Znaczy może to być bluz młodry albo bluz czerwony, ale żeby to był motylk farbny, bo tacy motylci farbny są. I same łebyci, bo tych chyba są mnogie prócz Eugeniusza Białci, ale sami łebyci też, że po prywdze te motylci są piękne. Jak Eugeniusz będzie wydał tyle wama ten dredzi dzyl, taki gramatyczny, ty jest próbuj znaleźć tyłe w swojej mobilce, tyś motylci, ja ci namalowałem moje dzece, a oni mieli do namalowania 10 minut. Przez 10 minut mieli namalować farbnego motylka i oni byli sami w szoku, że są to w stanie zrobić. I jest to jakby dowód na to, że każdy z nas może namalować coś, może to być piękny. Ale no my tego nie ćwiczymy na co dzień. A z jednej strony, a z drugiej strony jesteśmy przekonani, nie, ja tego nie rozumiem zrobić, to ja nie będę tego robił. Ja taką jedną radę szkoleniową prowadzę w Kartyzach i tam żaden szkolny na 50 nie zgłosił się, że rozumie malować. Później wszyscy namalowali piękne motylci, ale tam pyra osób gadało, a może tyłe jakieś szkolne od plastyki albo od techniki, to ona rozumie.
i oni później po tych 10-12 minutach udokaznie leży każdy z nich potrafi coś namalować. I to jest to malowanie, kiedy my tym temu tery, że ono je nama brekwewny prawie do tej mapy myślów. Bo ten łebrys, łechternym me gydele, że my go widzimy w naszej głowie, my musimy też go tam na tej mapie myślów pokazać. I teraz dalej wrócę do tej mojej mapy myślów, do tego, co je tyle przerechtowa i so skuncia, i pewna wam rzeko, tym jak płyprywdze, rozgrzewka my już zrobile, zaraz księdo, ta rozgrzewka, o już tu mamy, rozgrzewka była zrobiony, to je prawie to zamknij łecie i płemyśl sobie słowo myłka i co te widzę, a dredzi ci rozmieść namalować młytilka i na to je 10 minut. No i jedzemy dalej, słuchaj, tam mózg nasz, człowieka mózg, to są biliony komórków nerwowych i one są jakby w ciksu w jednym wielkim takim działaniem, nasze wszystkie funkcje, oddychanie, wydanie, jak tery, to już je dodatkowe, ale całe rzeczy, no to w cyk coś w tym mózgu się dzieje i to w jaki sposób my jakby poznajemy, uczymy się, to jest coś takiego, że w tym naszym mózgu jest jakby takie wielkie dżungla i te myśli, które my pierwsi przyjdą do naszej głowy, chcemy coś zapamiętać, te myśli muszą się przedzerać przez taką prawie wielką dżunglę i wiemy, że to jest bardzo drądzi, że to nie jest taki prosty. Ale jeśli ta myśla wszędzie, czy my prześle pyra razy i sobie zrobili ta dróżka jakąś tam przez ta dżungla, wtedy za każdym razem będzie nama lży, będzie nama lepiej. I łatwiej to zrobić. I tyle mamy płyprywdze ten pierwszy, to dredzie kółko, gdzie idą te dwoje ledzy przez ta dżungla, nie je i maletkłe, ale im więcej tych impulsów i tych myślów będzie, tym będzie lży. Temu, co kiedy, że trening robi z nas mistrza. Bo im więcej się uczymy, tym je nama lży po prostu tych rzeczy są nauczyć. I tyle trzeci nasz łebrysk to jest tworzenie so takiej mapy umysłu, czyli to, że nasz mózg nie ograniczony możliwości, im więcej wiemy o tym, jak są uciały ledze, jak ktoś wiele koncentruje, wiele jakby widzę przejmy i to na rozmaite tematy, to on po prostu no, potrafi się tego wszystkiego nauczyć i nasz mózg może nieskończenie wiele tych rozmaitych treściów przejąć, ale my musimy go do tego w cyk mobilizować, w cyk trenować. No i teraz wieta bardzo dobrze o tym, że dwie półkule mózgowe są w naszej głowie i każdy z tych półkul mózgowych odpowiada za inny dzyl. Jeden dzyl to jest ten bardziej taki emocjonalny, muzyka, szteka to jest prawy półkula, taki bardziej farbny i taki przestrzeń, intuicja, wyobraźnia nasza. I niektóre z nas mają bardziej rozwiniętą ta prawą prawie półkula. A dredzi to jest lewe półkula, jest to analiza, liczenie, strategia, uczenie się języka, logiczne myślenie, takie wnioskowanie i jedne mają bardziej powiedzmy, my to nazywamy matematyczną półkula mózgowo rozwinięty. Ale jak widzę na dole, są te łebie półkule są podzielone takim spoidłem wielkim i możemy jakby uruchomić te dwie półkule i wtedy ich działanie jest wiele żadniejsze, wiele większe. Do tego służą specjalni ćwiczęci, taci, gdzie my resimy jedną i drugą ręką, pianistce, grający na instrumentach, wiemy, że oni są tak gydy, że oni jak grają dwoma rękoma, a na przemiar na pianinie, to prawie te dwie półkule mózgowe sobie uruchomiwają i przeważnie tych, które grają na jakichś instrumentach, czy na gitarze, czy na jakim, to oni wiele chutci zapamiętywają rozmaite rzeczy. Wiele chutci się uczą temu, że przez taki stały trening ich te dwie półkule mózgowe są wiele chutci rozwijają niż u człowieka, który jakby z tym nim do uczynku.
I tyle jakby chodziło to trenowanie, żeby my jedna półkula, druga półkula trenowali i teraz jeśli my wprowadzimy na przykład ta mapa myślów, to tam jest i maleńk, i tam mogą być liczby, bo za tym tym będziemy gydele i tak dalej. I po prostu wiele bardziej to uruchomiły nasze myślenie, nasz mózg. I przechodzimy dalej. Słuchaj, ta Ewa ma wysła na wajim na czacie taki link do filmiku. Nie będę wam puściła, ale was swoim szkołownikom może to puścić, żeby oni zrozumieli, w jaki sposób mózg dzieje. Ten film my tam chyba 4 minuty. Bardzo jest ciekawie, bardzo dobrze zrobiony. Ten link tam jest i może tak wersję z 4 wam puścić nie będę. Przejdę dalej. I teraz mówię tak, według Tony Buzana lesta zdolnostów umysłu każdego z nas. To, co nasz mózg bardzo lubi. Po pierwsze, on lubi jak no język, słowa i symbole. To jest jakby coś, co jest dla niego no taki, że on wtedy wiele więcej możemy zapamiętać. Jeśli chodzi o liczbę, no to po kolei liczby też są dla niego ważne, tam jak my widzimy, też jest rozwinięty ta lewa półkula, no to też, no tam było wiele liczbów, także mózg lubi taką hierarchizację. Dalej, o właśnie mówię, tyle hierarchia, czyli na przykład mniejszy głodony większy, wiele lepiej nam jest zapamiętywać, jak my sobie coś podzielimy. Zbiory, linearność, czyli połączenie jedno z drugim, analiza, czas, związki logiczne. Lepszy jest to, że Tony Buzan robił tak wiele tych ćwiczenków rozmaitych, to on prawie jakby doszedł do takich wniosków, co w tym mózgu, co on najlepiej zapamiętywy. On bardzo lubi rytm, że coś co powtórzy, coś widzimy rys, drugi, trzeci rys i bardzo lubi farwę, tyle mamy te zapisane. Nasz mózg też lubi marzenia, wizualizowanie sobie, temu też dają tam naukowcowie, jeśli my do czegoś chcemy dojść, to musimy sobie to naprzód zwizualizować, lebyciec, jak my by chcieli w naszym mózgu, jakby to miało wszystko co odbywać i później zgodno z tym robić i najlepiej jeszcze zapisać to. I też mamy tyle łebrys całość, że oprócz tego, że mamy takie dzyle, to nasz mózg lubi też taką przestrzeń, lubi rozłożenie w całość, temu ta mapa myślów, tak jak tyłem my ta przed chwilą 4 na swoim ekranie, mamy chmurka, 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 ale widzę na jednej stronie udało mi się zawrzeć jakby wszystko do czego doszedł Tony Buzan, jeśli chodzi o zdolności naszego mózgu. Idziemy dalej. I teraz jaką jest psychologia uczenia głosu? Jak zapamiętywać najlepiej nasz mózg? Po pierwsze, zjawiska externe pobudzają nasz mózg. Czyli jeśli mamy na przykład jakiegoś tam, chcemy coś co dowiedzieć o psu, ścieky, no to wtedy to będzie nam bardziej co skojarzy z tym, czym my so chcemy uciec. Dalej, lubi schematy i całowność. Jeśli je powiem 1, 2, 3, a jebe Bożeno prosa, żeby ona kończyła, to ona powie 4, 5, 6, 7, 8. Czyli to jest jakby coś, co my rozumiemy na takim prostym przykładzie. I teraz jedziemy do kogoś. Ja całe powiem historia, ale je zabycił ziemię nie je wolno. I teraz jakby było to prawdziwe, że je chcą na przykład tyle powiedzieć Kasie miotcienny jakąś historię ciekawą, a to jeśli o twojej familii jakby je doda, to ona bez ciekawości chce, no gady, że gady. No i tyle nasz mózg tak dzieje, że on chce dojść do tego, co to prawdzie było. I teraz coś, co było bardzo ważne w naszej tej historii, taki dywny, to aborygeni w Australii malowali w jaskiniach. I wiemy, że tam były rozmaite maleńci, oni są tym porozmawiali. Dla nas to stało jako taki świat, ale po temu dopiero był wymyślony pisank, to co batery widzi, czyli pismo. I oni już wtedy wiedzieli, że ima je lży porozmawiać ze sobą przez prawie maleńk. Temu oni tego maleńku używali. Później my przeszli w pisanie, a to pisanie już nie było tak
dobry do zapamiętywania. Co mózg lubi? Tyś zapamiętać wszystko, co je nietypłewy, wyjątkowy i taci niezwykły, apartny. Jeśli my coś uczyjemy, o tam coś sodzało, albo o to było bardzo ciekawe, a to jeszcze je w tych jedzeniach, które nam by chcele so nauczyć, wtedy ten mózg wiele lepiej dzieje. I tery płesobny, bardzo ważny, taka znanka naszego mózgu, to są płejąca, które wywoływają skojarzenia i so powtarzają. Tak samo, jeśli coś jest takiego, co pojawi się rys, dredzi, trzeci i z tym mamy skojarzenia rozmaite, to też wiele chudci ten mózg nasz zapamiętywy. I dośle do tego badyrowie, że w jadłach, które są na początku i na końcu czasu, najlepiej nama so zapamiętywają w naszej głowie. Na początku i na końcu. I teraz jeśli uczniowie są uczą, czy 2 godziny, 3 godziny, 4, no to je wiele ciąży i ma zapamiętać nama też, jeśli ktoś z was studuje jeszcze albo coś robi. Czyli najlepiej by było dla nas, dla uczniów, dzielić sobie materiał na drobniejsze etapy. Czyli uczą sobie pół godziny, coś je tam zaczął, skończył, robią jakąś przerwę i znowu zaczynam, kontynuuje to, co ich chcą nauczyć, chce nauczyć i tak dalej, i tak dalej. Także to są tacy znanci, które, no dzęka, które my możemy wiele chudci so nauczyć. I teraz mam tyle taci, to są dowody na to, że cides bieldi nasi dzieje, że artystce już w ten sposób dzieje le co je gidą tery, czyli używele malenku, używele pisanie, tyle do tego może jeszcze jakieś farby, tyle prawie tego nie ma. I to są prawie taci dowody, stworzone szkice, materiały 2 wieldzich naszych malarzów. Ten, którym je kłeło, to je Leonardo da Vinci, a tyłek dzieje ten Szteronurt, to je Pablo Picasso. To są ich notatci, ich maleńci na spłedle, których oni później tworzyli swoje dzieła. I widzę tyle, że je pies rozmaice namalowany, bo on so chce to pokazać, że mamy tyle jakiś strzałci, że mamy tyle jakiś śledzy ze sobą, a tyle Leonardo da Vinci też jakby próbował tam na wszystkie strony sobie to pokazać i pomalować. Także już wtedy oni w ten sposób myśleli, Tony Buzan bardzo fajno to w tej swojej książce wypisywy, wiele więcej przetrywków, tam jest chyba z 10 takich rozmaitych naszych tych wspaniałych naukowców, które wynaleźli, jak Einstein, i nie tylko, i wsiądze oni już wtedy ten łebrys i pisenkę to bardzo mocno rozwijali. No i teraz przechodzimy do Tony'ego Buzana, mapa myśli, i teraz tak bardzo skrótowe. Historia, to co ja wam przed chwilą rzekła, widzę, że ten łebryski jest bardzo taki klarowny, że są tyle farby, te farby są takie ciepłe, że mamy 4 myśli sparłączone prawie z tą mapą myśli i teraz czego one dotyczą? Przede wszystkim pierwszy to jest mądra historia. Wymyślił Tony Buzan, czuł tyle potrzeba na 3 roku studiów, chcą efektywnie so uciec, chcą skutecznie so uciec, żeby to było przyjemne i żeby połączyć naukę z prycą. I to była jedna myśla tyle sparłączona z historią, czyli to, co je przez ostatnie tam pyranysce wam minut wyda. Następny, jakie są podstawy? Co on robił tyle, żeby so dowiedzieć, jak nasz mózg myśli? Czyli wielokierunkowe doszedł do tego, czyli mamy taką mapę myśli skojarzeniowe, obrazowe je myśl i mózg musi mieć połączenie prawy, lewy półkule, rozwijanie tych 2 półkul mózgowych. Osobna rzecz, jakie jest zastosowanie tych mapów myśli do rozwoju osobistego. Możemy sobie namalować, mamy rok, nowy rok so zacznie i spróbujmy w każdym dzylu naszego życia rozpisać sobie taką mapę myśli, co my chcemy w życiu prywatnym, co my by chcieli w życiu zawodowym, co my by chcieli, żeby było w naszym duchowym rozwoju. W każdym tyle i możemy taką mapę myśli so zrobić na cały rok i wybyciec później, co z tego, co my sobie zaplanowali,
na płesobny rok stało. Zastosowanie może być w biznesu, bardzo wiele tych wielkich firm, które korzystały z metrów Tony Buzana, stosowało ta mapa myśli, nawet ta firma Boeing, wielkich fligrów, to oni, żeby przyspieszyć szkolenie swoich robotników, takich nowych, co są mieli przeszkoleć, krótsi, jak oni tradycyjnie są uczyli, to oni brakowali 3 miesiące, żeby tego wszystkiego się nauczyć, a jak stworzyli taką sytmemetrową mapę myślów, wtedy 3 niedziele i udało im się wszystkiego nauczyć tego, co w 3 miesiące tradycyjną nauką. W edukacji jak najbardziej może być zastosowany, w chociach naszych może być zastosowany mapa myślów i mamy też zasady, jakie zasady są nią cierają, bo to jest bardzo ważne, żeby nie robić tak ad hoc, tak byle jak, tylko jak się nauczyć to robić porządno, bo to jest wszystko udowodnione, że to ma swoje wielkie znaczenie. I te zasady to jest przede wszystkim, jaki początek, to musi być w centrum maleńk, muszą być farby, muszą być hasłowe, słowa klucze i tylko jedno hasło na jedne gałązie. I to jest taki bardzo łeglowy, można powiedzieć, zasady, czy to, co jest połączone z mapą myślów. No to idziemy teraz, jakby, po co ta mapa myśli jest, w czym ona może nam pomóc. Jeśli chodzi o połączenie też z tą naszą myślą, czyli że my chcemy wiele chudci uciec. No i mamy tyle, że widzę so temat tego naszego całego szkolenia, też, że widzimy to z lotu ptaka, czyli całość, całowność tyle, widzimy też szczegóły, bo to są te mniejsze gałązie, to są szczegóły, jakie są możliwości, jakie alternatywy, jakie zależności między tym i to mamy na młodry gałązie. Dalej. Krótko możemy się uczyć, czyli krótki dostęp. Jak zrobimy sobie taką mapę myśli, na przemiar głosków szybkich, jak je czytać. No jeśli my tak zrobimy dzieciom, no to one na jednej kartce będą widziały te zasady i jedno będą mogły do tego sobie wrócić, jak będą chciały ćwiczyć sobie czytanie. Mamy przezyrk całości, możemy powtórzyć krótko, i możemy krótko zdecydować o tym, co my wybierzemy, jaką z tych map myśli, także to jest też sposobna rzecz, to mamy lilewy, tyle gałąź, oszczędność czasu i energii, tak przynajmniej tyle twierdzi Tony Buzan, struktura łetemkły i czytelny, czyli można jedno domalować sobie sposobny gałązie i to jest taki łedemkły system. I można łatwo planować, zapamiętać, stworzyć, uzupełnić i to sprawia też wielką radość, jeśli my do tego farbów używamy. Jest to wszystko bardzo taki przejrzysty i ciekawy. I teraz tyle, mam taki jeden filmik, ja też go wysłałam na waj tam czat, możecie sobie go skopiować, bo na tym maleńku bardzo fajno można też pokazać uczniom te zasady, które oni powinni im tak samo stosować w przeprawie tej mapie myślów, żeby tego nie zniszczyć, żeby to było tak, jak prywdze Tony Buzan to wymyślił. I teraz puszczę wam wyimkę tego, co ona tyle proponuje ta własny, ale całość sobie posłuchajcie do doma sami, bo nie będzie wam to lagowało, myślę, że tak będzie dobrze. Także wyimk tyle puszczę w tej chwili tego prawie programu. Mapy myśli, metoda inteligentnego notowania, uczenia i zarządzania informacją. Twórcą mnemotechniki zwanej mind map jest Tony Buzan. Nazwa ta tłumaczona jest jako mapy umysłu lub mapy myśli. Znane są też pod nazwami jak mapy mentalne czy spidergrams. Jest to metoda inteligentnego notowania, wspierająca uczenie się, zapamiętywanie i przypominanie informacji. Służy także do organizowania, strukturyzowania oraz przechowywania wiedzy. Ich podstawową cechą jest łączenie słów i obrazów, które mają stymulować zarówno logikę, jak i kreatywność w celu sprawnego i efektywnego myślenia. Mapy myśli stały się alternatywą i wzbogaceniem systemu nauki notowania,
który często oparty jest głównie na notatkach linearnych. Ogrom tekstu, jaki w nich występuje, sprawia, że często gubimy się w ich treści, trudniej utrzymujemy koncentrację. Szczególnie dzieci i młodzież tracą motywację do wracania do nich, ponieważ odpychają one natłokiem treści. Natomiast samo ich tworzenie bywa nużące i zniechęcające, zarówno dla procesu uczenia, jak i samego tematu, którego dotyczą. Podstawowym założeniem, na jakim bazuje mindmapping, jest model asocjacjonistyczny pamięci, gdzie każda informacja docierająca do mózgu łączy się z wieloma innymi za pomocą skojarzeń, co w sumie daje całą sieć powiązanych ze sobą różnymi ścieżkami informacji. Według Buzana mapy myśli odzwierciedlają ów system połączeń, jakie tworzą neurony w trakcie zapisywania kolejnych informacji. Przez fakt, że w tego typu notatkach znajdziemy zarówno kolory, obrazy, jak i słowa, doskonale wpisuje się koncepcja podwójnego kodowania PAIWO, czyli wzmocnienie zapamiętywania przez kodowanie werbalne i obrazowe. Żeby zrozumieć ideę map myśli, najlepiej je zobaczyć, a potem zrobić samemu. Dlatego najpierw pokażę, jak zrobić dobrą mapę myśli. Wtedy też łatwiej będzie zrozumieć, czym jest i dlaczego uznaje się ją za narzędzie wspierające naukę, zapamiętywanie i gromadzenie oraz przechowywanie informacji. Mapa, którą teraz przedstawię, będzie o zasadach tworzenia map myśli. Najpierw przygotuję kartkę formatu A4 bez linii i kratek i kładę poziomo przed sobą. Dlaczego tak? Według Toniego Buzana pozwala nam to poszerzyć perspektywę spostrzegania i nie musimy upychać notatki na węższej części kartki. Co więcej, pomaga nam to patrzeć całościowo na dane zagadnienie. Przygotowując się do działania, warto mieć w zasięgu ręki dostęp do kolorowych cienkopisów, pisaków czy kredek. Na środku kartki rysujemy temat naszej notatki. W naszym wypadku są to zasady map myśli. Idealnie, jeśli temat jest przedstawiony w postaci kolorowego obrazu reprezentującego dane zagadnienie. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy nasz symbol jest dla nas wystarczająco czytelny, to tylko dla bezpieczeństwa możemy umieszczać obok niego słowa kluczowe. Następnie rysuję kolorową linię, która jest symbolem danej kategorii. Moja pierwsza kategoria nosi nazwę kartka, ponieważ będzie zawierała informacje na temat kartki do map myśli. Jak już pamiętasz, powinna być biała, bez linii i kratek, formatu A4, ułożona poziomo. Dzięki temu, że kartka nie ma linii i kratek, to wizualnie otwiera się perspektywę patrzenia na zagadnienie, które będziemy umieszczać na tej kartce. Natomiast linie i kratki stanowią schemat zamykający w pewnych ramach pisania i z reguły sugerują linearny system notowania. Format A4 pozwala łatwo przechowywać mapy myśli w koszulkach, teczkach czy segregatorach, a złożona na pół mieści się w zwyczajnym zeszycie. Oczywiście, jeśli pod ręką nie będzie takiej kartki, to używamy dostępnej. Teraz narysuję kolejną kategorię, która będzie mówiła o tym, jakie reguły i dlaczego powinny towarzyszyć centralnemu rysunkowi, czyli hasłu. Inaczej mówiąc, tytułowi danej mapy myśli. Dlaczego ta część mapy jest tak istotna? Bo rzucając na nią jedno spojrzenie, ma być dla nas jasną wskazówką, o czym będzie dana notatka. Staramy się, by obraz był prosty, czytelny i kolorowy. Mówiąc o kolorach, warto wspomnieć, że używamy ich mądrze i z rozwagą. W przypadku rysunków zastosowanie barw może zależeć od ilości czasu, jaki możemy przeznaczyć na ich tworzenie. W przypadku linii, które oznaczają kategorie, każda powinna mieć swój kolor lub w przypadku braku koloru wyróżniającą się fakturę. Wtedy łatwiej odnaleźć grupę informacji, które zawarte są na danej gałęzi. Kolor gałęzi to symbol dla naszego mózgu, że dane elementy przydzielone są do jednej grupy i automatycznie będziemy łatwiej je w całości odnaleźć. Jeśli pewne informacje wiążą się ze sobą i chcemy to uwidocznić, to można stosować strzałki wskazujące na odpowiednie połączenia czy kierunki myślenia. Dlaczego kolory są tak ważne? Ponieważ są dodatkowym bodźcem w procesie kodowania. Ponadto jednokolorowe notatki bywają monotonne i nudne, przez co sprawiają, że szybko tracimy koncentrację i zainteresowanie tematem. Natomiast kolory i obrazy pobudzają nasz umysł, zwiększając koncentrację, ułatwiając odnajdywanie informacji oraz zapamiętywanie. Do wyróżnienia szczególnie istotnych informacji można używać pisaków fluorescencyjnych, a do zaznaczenia lub separacji danej grupy informacji można użyć chmurki, ramki i tym podobnych. Jeśli nie mamy w danym momencie dostępu do pisaków, dobrze jest zrobić choć szkic mapy myśli za pomocą ołówka i w odpowiednim momencie uzupełnić kolorami. Zatem czas na informacje dotyczące graficznego wizualizowania treści, czyli po prostu obrazy i symbole. Wiesz już, że obrazy wzmacniają zapamiętywany przekaz.
Często bez czytania tekstu jesteśmy w stanie przypomnieć sobie, o czym mówią. Nieistotny jest ich poziom artyzmu. Ważne, żeby były rozpoznawalne dla twórcy. Mogą być dowolnie kojarzone z daną informacją i przedstawione albo w postaci obrazka, albo piktogramu, albo symbolu. Pozwalają nie tylko lepiej utrwalić informacje, ale również łatwiej je odnajdywać. Dodatkowo stanowią świetny trening wyobraźni i kreatywnego myślenia, a ich wykonywanie wzmacnia koncentrację i zaangażowanie w temat. A co z wyrazami? Na mapie powinny znaleźć się tylko najważniejsze informacje w postaci słów kluczowych. Na jednej gałęzi umieszczamy jedno lub maksymalnie 2 słowa. Dlaczego? Bo pełne zdania zamykają myśli i idee. Wyjątek stanowią zdania będące przykładami reguł gramatycznych lub cytaty. Natomiast założenie map myśli jest takie, by pojedyncze słowa pozwalały odtworzyć drogę nowym skojarzeniom lub informacjom. Należy pamiętać, że piszemy i rysujemy na gałęzi, a nie pod czy obok. To pozwala utrzymywać porządek na mapie, a oko może swobodnie śledzić tekst i połączenia z danymi elementami. Wtedy słowa i obrazy wyglądają tak, jakby były ustawione na odpowiedniej półce. Pozwala to zachować przejrzystą strukturę i uniknąć rozsypywania i chaosu treści na kartce. Dobrze, jeśli uda się zachować regułę, że długość słowa wyznacza długość linii, na której się ono znajduje. Tym samym oszczędzamy przestrzeń kartki i zachowujemy czytelność informacji. Ważność zagadnień można różnicować przez zmianę czcionki lub rozmiaru słów. Ostatnia reguła, o której wspomnimy, dotyczy linii, czyli gałęzi, które graficznie pokazują ścieżkę połączeń między informacjami i obrazują poszczególne grupy i kategorie. Patrząc na tą mapę, można zauważyć, że grube gałęzie symbolizują główne kategorie, a cieńsze podrzędne. Tym samym wprowadzamy strukturę hierarchii lub wskazujemy szczegółowość zagadnień. Teraz już wiesz, jakimi zasadami najlepiej kierować się przy tworzeniu map myśli. Dobrze, tyłem mamy tery taci. Jeszcze chwilkę. Ten film, tak jak je daje wam przeslo, także bądź tam jakby na spokojno sobie to przezdrzeć. I tery, jeśli my chcemy to poprywdę już cień do tyłu uziec na naszych uczbach, no to mamy rozmaity możliwości. Tyłe prawie tyś podczas tego szkolenia, bardzo chutko tam robili taci mapa myśli na przemiar zrobić ścieżcy, napis ścieżcy i teraz co z tym co parłąci, albo tyłe mamy chęć i co so parłąci z tą chęcią jak najbardziej możemy tyłe używać słówka szybszych do zapisania tego, mamy tam familia, mamy dzyle tej chęcie, jak one so tam prezentują, także na rozmaite sposoby fajnie byłoby, jeśli waby sobie te metoda mogły zastosować też w waszym działaniu. Ale po prawdzie jeszcze 2-3 razy trzeba by sobie ten filmik, gdzie są te mapy myśli pokazane, te zasady przerobić i w ten sam sposób też zrobić to z dzieckiem, a niech oni by po kasiepsku zapisywali te zasady, które są to iść bardziej, bo to ima so utrwalało. Także taci jak najwięcej takich ćwiczenków robić, a po prawdzie te zesiwci później wezwrzą bardzo piękno, bardzo farbno. O tyle prawie mamy taci jedno do zrobienia zadanie, mamy to jest ścieżcy i teraz każdy miał z tych uczestników sum wypisać. I weszło tak, że bardzo wiele ludzi miało rozmaite skojarzenia prawie z tym słowem ścieżcy, ale bo temu, że oni nie mają na to wiele czasu, plus 10 minut. I teraz pułapci, jaci są przy tej mapie myśli, to jest tak, że taka negatywna reakcja na to, że jak zaczną coś robić, to że mięso nie udywy, tam te maleńci mięso nie udywają coś tam, to nie zraziać się tym, im więcej będziemy tych mapów myśli tworzyli, tym one będą ciekawsi, lepsi i tym chudci będą so zapamiętywały nam te wiadła. No tyle jest ta potrzebna wprawa, wytrwałość, niezniechęcywanie so, przekazanie, że nieuporządkowana mapa nie jest zły, może to też tak być, że coś nam nie wyszło, a też na to nie patrzeć, tylko następny szukać. Tyle mamy przekonanie, że frazy niosą więcej treści, no to dokładnie, żeby było odwzorowanie tych emocji i tego, co my chcemy jakby pokazać. No i
ostatnia rzecz, żeby nie robić z tego byle jak, tylko zgodno z tymi zasadami, którym pracował Tony Buzan. I teraz zastosowanie to my już wiedzimy, na jakich etapach można to zrobić. I jeszcze trzeci, taki na końcu rzecz, że mapę myślów można tworzyć też w komputerach. Są specjalne programy, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że żeby taci wybrać te mapy myśli, które taci programy, aplikacje, które są przez Tonego Buzana jakby zaakceptowane, bo nie wszyscy taci są, nie wszyscy te zasady stosują. Także tyle, już zbliżając się do końca tego, zasady rozwoju tego mózgu naszego, to są zasady, które Leonardo da Vinci wtedy, kiedy on tworzył, jakby realizował, czyli zgłębiaj naukę sztuki, czyli malowanie go, czegoś pięknego, zgłębiaj sztukę nauki, czyli mamy się uczyć tego, w jaki sposób nasz mózg się uczy. Rozwijaj zmysły, zwłaszcza ucz się widzieć, czyli tak samo patrzymy bardzo szeroko, patrzymy obrazoma, widzimy obrazoma, uświadamiaj sobie, że wszystko jest ze wszystkim powiązane. To są jego słowa i one bardzo mocno jakby się wpisywają w to całe działanie. Zakończone pokyskie, wrócą do naszego tyłu webinarium i teraz to takie krótkie podsumowanie jeszcze, że te linki do tych materiałów my na swoim tyłu na czacie. Także proszę, żeby je tam mogło później dołączyć też wam do maila, w którym będę wysyła, to jak najbardziej. Sama moje dzieci bardzo zachęcą i już zaczynają się w to wdrażać i robić i to ich bardzo cieszy, także mam nadzieję, że ta liczba zostanie dla nich też tak i przyjemniejsza i będą to robili z chęcią. Temat możemy wezwać, ja bym taką miała nawet prośba, spróbuj ta sobie na spłedlim tego, co tyle było zrobić, taką mapę myśli z zasad ortograficznych, wybrać sobie tam 4 nasze samozwąci, s.małeu i zrobić taką mapę myślów, jeśli byście ją zrobili, albo robili ze swoimi szkołownikami na tablece, zrób ta zdjęcie i prześlij tam je na maila, bo chcę widzieć też, jak wam to wychładzało, a bardzo ze swojej strony naprawdę zachęcam, żeby w to wleźć, bo jeśli ten człowiek przez 60 lat badał to, doszedł do tego, że to jest wiele lepsze, on sam używał tego na co dzień i że przez to wiele lepiej się uczył, to znaczy, że to my jest cwek i tylko my będziemy musieli z tego korzystać i też no, jakby czerpać i spróbować wprowadzić w życie. Jeszcze bardzo taka ważna rzecz, chodziło to, że dość niedawno, było 3 dni temu, my nagrywali program do telewizji Trwamu o zwykach głodowych zwykach na Kasiebach i ten program będzie emitowany w telewizji Trwam w Wigilię o godzinie 6. Wieczór, jeśli kto z was chce, było bez rzec, to było nagrywane w kamieniu, kwel się da, ale wiele tam osób w tym brało rozmaitych udział, także zachęcam bardzo serdecznie. Jeszcze na końcu też z wami tyle sobie w sensie włączę do pożegnania, ale teraz chciałabym poprosić Eugeniusza, który nam opowiedział tacy gramatycznych znankach sparłączonych z znankownikami, przedewnikami i jak to wszystko nam są układy. Wiem, że dość wiele osób my z tym giwer, no też jak robimy z dziecoma, to też staramy się i tyle, być może też prawie w tej tematyce też te mapy myślów jak najbardziej będzie można wyzyskać. Także oddawam głos Eugeniuszowi z włącza udowodnienia i proszę bardzo. Dziękuję bardzo, witam i śledźcie, dziękuję za głos. Jest to wybrał dzisiaj taki dość, nie może prosty temat,
ale dla uczniów on taci nijak prosty nie i my z tym tematem mamy wiele iwrów. To jeden, nawiązując do mapy myślów. Dwa, drogi rózga, ibe rzekł, że barowyźny to jest kwestia, która prawda ma tak determinuje pisanek w wielkim zile. Bez tych spraw, bez opanowania tej prosty rzeczy, my nie jesteśmy w stanie pisanku opanować. Trzeci taki, że to jest rzecz, która jest i to jak na plus znyły, bardzo podobne do innych słowiańskich, a przede wszystkim do polskiego języka. I tak można by to jeszcze nad tym w taki sposób rozwiązać, nad kwestią generalnie znankowników. I o tym mi byle chcę dzisiaj Parzynka powiedzieć. Znankownici, słowo znanka, je tyle od razu włącza ten ekran, tak żeby jest tyle, żeby była te słowa, ja ci ty mum. Jej nie mam wypisane tak jak przed chwilą było w mapie myślów, ale to może je dobry wydbadlywaj, bo jak no, że te normy są dość klarowne i proste, to może to jest bardzo balny przykład, żeby z tego sobie zrobić taką mapę myślastej prosty, sprawę jaką je pisanek znankowników, to jest przymiotników po polsku. Znanka to jest przymiot, dokładnie tyle znaczy, znankownik, przymiotnik. I myślę, że chociaż nie wiem jak to walczy dokładnie, ale mam nadzieję, że szkolne nie mają z tym specjalnie iwry, może w górze jest z przekazaniem jakby tych spraw uczniom, bo i to poświęcam dość wiele, musiałam rzec w praktyce czasy. Próbuję uczniów jakoś uwrazlewić, zachęcać i uglowo nauczyć, bo bez tej sprawy to tam nie jest w stanie nikt opanować jako taką pisenkę. Muszę rzec, że z jakimś tam brzadą, bo nawet i dziś robił takie eksperymenty w szkole i niektórzy coraz lepiej, ale niektórzy tacy, co znają normę i dość piszą nawet, mogą stawać w dyktandach i to z sukcesem, ale również z tym rzeczą jeździerchem są jakieś problemy. Jak sobie myślę, tak sobie rozmyślił, czemu one tyle występują? Tym myślę sobie, nie wiem tego kwestii, ale tym, że w przetrywku kasiepskiego języka, które my te same normy w tej sprawie co polści, również je insi wymływa, insi są normy w wymływie, bo wiele wymływa wszystkich znankowników, we wszystkich yrtach chłopskim, białkowskim, czy białkowskim, czy nijacim albo dziecnym, czy chłopsko-personowym, czy nie chłopsko-personowym, wymływa je bardzo podobne. Praktycznie w ciągłym gadaniu ona jest taka sama. My nie rozróżnimy, my nie wyczuwamy różnice. Może Barzynka wyczuwają ja lży, ci co używają dialektalne kasiebizny, się mało skłelezyńscy. I oni rzeką grabo głowa albo długo sieja. I tam może w tej prawie wymówie, w tej dialektalnej formie ona jest pażna bardziej wyczuwalna, ale na łegle wsiądze inne i w literacie kasiebiznie praktycznie ona jest wsiądze takie sama. Ona jest podobna. I tyle proszę zauważyć, mamy na to jakby dowód. On jest podobny do dradzigue, ona jest podobny do dradzigue, ono jest podobny do innego, do dradzigue. Czasem komputer zmieniły mnie te kreści, ważycy te kreści, bo tych czasem może nie wiem, co jest stare wsiądze wstadzać, jak potem je waży całą, ale czasem może jest ważycone, ale wsiądze one muszą być. Podobny. Pisenek podobny oznaka, podobny epochylony.
I tyle, jeśli my gidome, ty poprawdze drągłe je razy weciec jak się pisank, dopiero, a tym bardziej jak piszemy tak samo. Piszemy, kiedy my przepisujemy, to piszemy to, ty drągłe to weciec, dopiero musimy wiedzieć, co je podobne. Dopiero musimy poznać, jaki istnik je, rzeczownik, ty dopiero możemy rozstrzygnąć, jaki je zapisanku ostatnie kuniszki nygłe zdankownika, nygłe słowa. Jeśli to jest podobny człowiek do dradziłe, na tej to jest i albo y. W chłopskim erce mamy i albo y kunyści. W białgłewskim jedno zdaka. No ten wiadomo, to co my uczymy w szkołach, ten odpowiednik polskiego a. W nijacim dziecnym to jest w jedno pochylonym. Te dwa bardzo podobnie, chłopsko-personowym tak samo jak w chłopskim, a w niechłopsko-personowym tak samo jak w nijacim. Także tyłej nawet nie zaznaczył, no ale tyłej wam w tych przykładach jest wszystko zaznaczone. Albo i y, tyłe, albo pochylone. No i od razu użył te słowa podobny, jak na tej pierwszego zdankownika, podobny człowiek jeden do dradziego, podobny białka jedna do dradzi, podobny dziecko jedno do dradziego. Wszystko podobnie brzmi, ale wszystko bardzo rozmaicie są pisze. I tego my musimy nauczyć. Musimy po prostu tych dzieci jakoś tak uwrażliwić, że one muszą w jedno wysikać sobie ten istnik. To nie jest tak, że ten istnik będzie w jedno zarę płe. My często tak uczymy, że znankownik stawiamy w kasiewskim języku przed rzeczownika, przed istnika. No jest taka tendencja i nawet nie powiem, że to jest norma, bo to nie jest żadna norma, ale tendencja, może ta tendencja jest wyraźniejsza właśnie jak w polskim języku, że tak to jest, ale w praktyce ten istnik będzie w rozmaitych placach, on często będzie gdzieś tam dalek na początku, on często będzie dalek na końcu, on często będzie domyślny. Podobny ten człowiek był tam wczoraj i zawczoraj, no i dalej my nie brakujemy wymawiać tego istnika, a kontynuacja dialogu idzie w ten sposób, że on widzą różowe brale i one są one były często belne. Te brale w tym przetrywku. I tam to belny będzie pochronny, że tam nie ma istnika obok nich, ale wiemy, że to belny tam będzie pochronny, bo to są odniesie do brelów, jak ci było w zeszłym zdaniem. To musimy ten istnik w jedno wysikać, bo w Gytce samy, jak widzimy i w tym tyłu, co i wskazuje, my nie jesteśmy w stanie miarkować, wyłapać, ale w pisanku lży. No i na są przykłady. W chłopskim i albo y, także tyle wiemy, pojacich je y, leno po tych może być y i specjalnie wypisał, CSZ, DZN, no i tyle mam też tyle przykładów właśnie podobny, miodny, ale ona jest miodny, łano jest miodny i tyle tak samo łeni są miodny, łene są miodny. Tyle jest jeden po N, bo tych jest nie więcej, to możemy sobie tam rechować, po tym N jest bardzo wiele tych stankowników, wiele farbów na przykład, ale i innych tych stankowników po N, tym często to Y. Zielony, ona zielony, łano zielony, łani zielony, łana zielony, mocny, mocny, mocny i tak dalej. Ale pytaj te właśnie wiele razy mniej tych innych, to jest po tym N, po tym ostatnim, po tym N, że Y stosujemy, a nie I. A po tych wiele mniej, a nawet niektóre to tak wyjątkowo występują, na przykład spiący, milczący, jadący, sedzący, on je, czy ona jest spiący, czy ono jest spiący, czy oni są spiący, czy one są spiący, to tak samo po C, Y. Łesy i tak dalej.
tak samo tyłe mamy przetrywkę S. Tych jest wiele mniej, bo jest o starej wesikać w maslachi, wpytiem na te łesy prawie, tam właśnie byliśmy peranalezle, ale ich będzie wiele razy mniej, jak po tym N, wielokrotnie mniej. A po Z to mnie się udało znaleźć leno cezy, czy cezy, jako ten obcy, ten cudzy, bo tyłe po polsku tam mamy DZ, nie? A tyłe po kasiepsku jest Z same, cezy. I po prywce tych przetrywków po samym Z w znankownikach, no, może na palcach jednej ręki jest myślące wesikać, a może to są dosłownie 2-3 przetrywci. Ale tyłe mam mniej wypisane sobie dzieje i, bo generalnie to je i w rodzaju chłopścim, bo po wiele wicy spółzwonkach będzie i, choć tyłe mam mniej wypisane, bo one są prosto rzeczy lżina ma do wysikania. Madry po wszystkich innych spółzwonkach, jak tyłe te 5, a tak po prawdzie pewno 4, bo po zdradzaty nie należy ani jednego, może ktoś by należy, bo było ciekawie, ale nie należy tyłe po tej mojej kwerendze, także po tych 4 spółzwonkach i po wszystkich innych, okrom tych, nie mamy Y, ale w jedno I. W jedno piszemy I. I często też gdym w szkole, jak uczniowie piszą na tablicy, bo i często tam próbuję się staram się ogłędzić do tablicy, to jak oni piszemy Y, to w jednej ma tłumaczenia. Po R nigdy nie ma Y w kasie przywiązku. Po B nigdy nie ma Y. Nigdy. Po D nigdy nie ma Y. Po W nigdy nie ma Y. I po CH i po wszystkich innych spółzwonkach łekrom tych. Nigdy nie ma Y. No i tyle. Bestry i tak dalej. Słaby. A tyle jest ciekawe. My piszemy BI, słaby, a czy to my słaby. Wcale nie słabi. A taci też za chwilkę uzdrzy to słowo. Tak samo zapisane, a cierkuski naci czytane. Także to I jest to prawdą, że ono my w kasie z nie ciaso kunskinsi wertusce. Ciaso to jest I, jak bic, a ciaso to jest kuski sieży, jak I, znaczy I, a tyś piszemy to w ten sposób, jak w tym przetrywku słaby. Słaby. Tak samo greby. Ona je greby, ono je greby, to drzewo. I tyłe je trochę lepiej, tyłe nie ma takiej rozbieżności, on je chłydy, ona je chłydy, ono je chłydy pochylony. A i przed chwilką mi się wpisał tyłe, bo Ela rzekła o godowych zwekach, czy czymś tam godowym, nie pamiętam, o godowym programie, ja ci będę, Wigilia, to i sobie ja wpisał chutko po W, godowy, może jesteś synonimicznie, może jesteś głodny, bo to jest dokładnie to samo, głodny, tam może NY, ale tyłe wiadomo, że tak samo, tyłe głodny i tyłe też pochylony, ale światowy, roziewy i tak dalej. Po EU w tym momencie i tyłe zabyć może, ale to po EU też, to i wahedy ma takie wadywy, są ma takie sieroci, jak widzały, stały, ale tam piszemy wsiądze I, bo po EU tak samo, jak w tych wszystkich przetrywkach, nigdy, nie w znankownikach, ale nigdy gdzie indziej też nie ma nigdy Y. Kulski naci są sprawa my, czy wskoczymy w dwa, taci, to nie są żadne może wyjątkowe, że przetrywci, ale choć z siebie z nie, no, jednak jakoś tam możemy ty się tak nazwać, bo jeły nigdy zeszym będzie razem. Jedyły afrykatyzacji. I tyle w przetrywku znankowników ta sprawa my wielką wygą, afrykatyzacja, bo wiele ci wskoczymy przy łeze spółzwonka w ten myl przed tym ostatnim I, albo I, G, albo K,
tej sprawa jest często insi. Wiemy, że po KI, GI, pedlige afrykatyzacji. Zeszłym razem o tym gadałem. Także nie krótki, choć w lese nie tak rzeką, le krótci. Nie długi, le dłydzi. Takie po kasiepsku. Nie słodki, le słodci. Nie srogi, le srodzi. Nie mnodzi, nie mnogi, le mnodzi. To jest typowe znanka kasiepskie. To ta afrykatyzacja. Także w tym tyle ona bardzo mocno ona ma wybiewi. I to samo jest w Nijacim, gdzie jest epochylony. Tak samo tam bez problemu wszystko jest, wiemy to jest krótci, co może bez krótci, płele tam jakiś, albo coś tam, coś co jest w Nijacim Irce. No, ci tak samo może być słodci, tyś jakiś tam, jakieś rzecz w rodzaju nijaci, słodci jedzeni na przykład, słodci jedzeni, krótci jachoni, krótci widzeni, to jest każdy widzeni, każdy co kończy rzeczownik na NIE w rodzaju nijacim, także krótci zindzeni, krótci jachoni i tak dalej, tak samo słodci posadzeni, słodci jedzeni, słodci śmakani. To jest tak samo jak afrykatyzacja. No, w tej liczbie mnodzi, to znaczy chłopsko czy niechłopsko personowe, jest dokładnie ta sama sytuacja, co w tym pierwszym i w trzecim przytrywku. Le inaczej, jak dobrze wszystko wiemy, jest w rodzaju białgłewścim. I tyle jest bardzo wielka różnica fonetyczna, tyle nie jest krótci, choć mi tam, co będzie, to ty chciała wiele razy, może. I bym czytał w radii często taci przetrywci, że w rodzaju chłop białgłewścim też próbują te słowa jakby afrykatyzować. Oni próbują zmieniać to na czy krótcie, to jest bzdurne, absolutnie, to jest błędne, felerny, nie można takiego zrobić, ale niektórzy, no może tam tak jakby nie są może gwasne tych spraw i próbują tam coś takiego robić. To trzeba jakby poprawiać, nie, tego nie można, bo to nie jest dobrze, to jeśli chodzi o Białgłewście, to jest bardzo jasna sytuacja. Tam nie ma żadnej afrykatyzacji, tam jest K i G, to co jest w podstawie. To krótkie, i słodkie, i srogie, i drogie, i mnogie, i tak dalej. Wszystko co jest K i G, to w Irce Białgłewskim nie podlega żadnej afrykatyzacji. Tyle takie zadanie, które w szkole używamy, wykonujemy. Także można tego zapisać, to jest dobre nawet na myły klasówkę, czy sprawdzan. Piszemy przedmiotnik, znankownik, czy w podstawowej formie i dzieci musimy je w poprawnej formie zapisać. No i wiadomo, że to będzie pochylony, wiadomo, że to będzie G, długi, bana, wiadomo, że to będzie skrętny i głosny, tak to jest. W tej chwili, bo tysk jest skrętny i głosny. Wiele drzewa jest nijakiego, to też będzie pochylony. Możemy to sobie wstawić. Pochylony, tyle jest tak, tyle jest długi. Trzeba będzie zmienić na długi. Komputer robi swoje. Myły miasto, a wies będzie inaczej. Nie? Wies będzie oznaka, bo wies jest rodzaj białgłewściwe. Wielkie drzewa i nijaciwe. Wszystkie moje rzeczy chowia do szafy. Wszystkie to rzeczy są rodzaju niechłopsko-personowego. Tej też mamy pochylone, tak jak jest wszystko to. Dobrze, to wszelki, to jest rodzaj białgłewści, wszelkie, no to będzie tak, ona jest belna ta robota. I ważne jest, żeby tu też zapisyły pera przeciasników, bo w tym jakby równolegle chcę też powiedzieć, przeciasnicy to są po polsku przysłówek. To, co stoi często przeciasy, nie? Tak jak słabłe wezrzec, piękno śpiewać.
bez okolicznych, grebłe, cunc, to co je przeciasy, często temu jakby krótkie widzec, słodkie śmakac, temu nazwa to przeciasnik po kasiepsku, przysłówek. To tak samo słowo ciedesczasnik, to było to słowo główne tym przysłówek. No i z tyma przeciasnika ma je czasa tyś rozmaice. Temu je sobie tak wapisy, że to tam wam puścia tyś, chociaż i myślę, że to dla i nie są drąci rzeczy, ale nawet trzeba to pewno tłumaczyć skutecznie, bo uczniowie jednak to drągo pojmują. Trudno bardzo. I temu musimy o tym konsekwentno często gadać. Najlepiej na przetrywkach, tak jak tyłe. Najlepiej tak rozmaite sobie myśleć, gadać do bólu. Bo wsiądzę w mowie i w piśmienicy derch to je, derch te konyści będą wybijały. Zielony, ale jak? Zielono i stąpnie, będzie przesuwcie, to wszystko co wymieniły na stąpnie, i jak zeleni, podobnie jak po polsku, nie zeleni, to tak się wyjątkowe tyłe, że to zielony, zeleni, no, ma tego nie używamy nigdy, w dziecym praktycznie to się nie zdarzy, ale w tym przetrywku, no ale jak no, party go weź na te stąpnie zapisać. Częściej może i tak, mądry, choć tyś pewno w dziecym traci go czegoś nie ma za bardzo, ale mądro ją, przesłówki oprze, ten przeciasnik, mądro, jak to jest mądra, to jest jeszcze mądrzy, a to jest nie mądrzy zrobione, no. Bardziej mądro, nie? Mądry, to by było wiele ciekawiej. Mądry, to jest mądro rzekły, a to jest mądrzy rzekły. Ten przetrywki by był fajniejszy na pewno. Jakby i ty wstawił z czym uczniowie też mają problem, bo i on często mają tyciel, iwer z zapisywaniem, no ale tyle mamy tak. Mądry, mądro, mądrzy rzekły, nie mądrzy. Oni nie mądrzejsi nawet, nie mądrzy rzekły. No to jest często spotykane. Bestry, bestro, bestrzy, nie bestrzy, to tak jakby ty wstawił kropci, tym mamy wiele inny znankownik, wiele bardziej popularny może. Widzimy bestro, wiemy co to jest bestro, czy nie? Bestro to pstrokaty, nie? Bestry, pstrokaty. Jak bestro, pstrokato, bestrzy, nie bestrzy, to tego nie używamy w praktyce, wiadomo, ale bestry to by mógł użyć jak najbardziej. Bestro, prędko, szybko, bestrzy, bystrzej, kto zbiegnie bestrzy, albo nie bestrzy. Tak, to pstrokaty, a to prędki. Mocny, mocno, mocni, nie mocni. I to jest ciekawostka, teraz patrzymy, to jest fajna sytuacja, klarowny baro, bo tam wrócimy, masło ma do góry i to fajna była ta mapa masłowa, ona ma to czysto, może klarowniczek, jakby sobie taką zrobili z tych zdańczy, mapa masłów, to było fajne. Tyłe też nawiązywam do tej, bo to jest Querelowuny, do tej pieśni, jaką na początku puściały, S. ma. Dzebołe te, nie, były epochylonym. Dzebołe te miodne rzecy, słodci, dokładnie tam to sprawa była. To wszystko były sparłączone, to jest dobry przymiotnik. Znankownik, przymiotnik po polsku, znankownik po kasiepsku, sparłączony. No i mocny i bardzo klarowny były w znankowniku, mamy po N, Y mocni, tak jak po polsku mocny, ale uwaga, w stąpniu wyższym mamy mocni. Po polsku to jest EJ. EJ w kasiepskim w jedno sostunie I albo Y. EJ, mocniej, w tym przedrywku I, EJ w jedno wskakuje na I. Piękniej, piękniej. Tyła mamy te przedrywki. Piękny, ale w stopniu weźcie piękniej. Bardzo często używany. Mocniej, złap mocniej do kto. Musisz mocno chwacać, ale złap mocniej. Jeśli złapi często, nie mocniej. Złap w pół. Zrób to jest piękniej. Bardzo często używany. To my bez piękno, mapa masłów zrobione, ale kto zrobi, a jest piękniej. A malować wszyscy potrafią nie piękniej gwesno. Jakby so zabrali do życia. To są bardzo często używane
znankownici i przeciasnici i występniach weźcie miny weźcie, bardzo często używane. Tak samo tenty, słaby, ale i tyłe uwaga, słaby, mamy tyłe takie sytuacja i musimy, no, co nauczyć z tego. Jak mi jest słabłe, komuś zostało jeść słabi, uwaga, tyłe ta sama pisownia, jeść słabi, ale wymowa insi, znaczenie je insi, słaby, ale słabi, akcent je insi i b, i z tym słabi, a tyłe bi. Także to i nie słabi, mnie było wczoraj nie słabi, sprzed 3 dni, jak było te ostatnie. Także tacy są tyśka siebie z sytuacji, jakby to można rzec niedoskonałe spisownie, pisenki, ale są to dość rzadkie rzeczy, także my z tym bez problemu radzimy, ale musimy zapoznać się dobrze z tym pisenka, a jak widzimy tyły, jak ciejemy tyły w tych przetrywkach, w tych, one są bardzo często w użyciu. Tak samo greby, to było zagrebłe, ale zrobić to jeść grebi, aby niech to są może stacje, tam grebi, jeśli komuś coś tam, nie wiem, tam jakiś iwer wystąpi, aby coś rozce ci coś greby prosto. Jeść grebi, aby nie grebi, wykonać jako rzeźba, czy co stać, nie grebi. Choć to bardzo rzadko, może też są rzadko używane, ale greba to jest bardzo popularne, wiadomo się. Krótki tyłek koński, inaczej, krótko zrobione, ale krodzy, nie krodzy, o, tu nie jest, fela, tak wobec, o, tak samo słodci, słodko słodzi, nie słodzi, tego nie używamy, możemy komuś słodzić coś, ale generalnie to rzadko nie jest, ale słodko jest, wiadomo, że jest. Czy tak, czy tyłe tetety, bo teraz my jej wskoczył w to afrykatyzację. I teraz czasa, co pojawiają nam te słowa i typu maniery poprawdza iwer. Jak powiedzieć, srodzi, srogłe, to jest jasne, ale weźcie stąpień i tyłe jest srodzi, nie srodzi. Zi, nie dzi, les zi, nie srodzi. Drodzi, nie drozi. O tyłe nam alziby to często używamy drogę, ale drozi. To było wczoraj było jeść drozi jak dzysy, a zawsze to było nie drozi. A przed świętem może nie drozi pewno. Nie drozi, nie drodzi, ale nie drozi. Po polsku podobnie zresztą. Tak samo drądzi, to słowo jest rzadko używane, choć coraz to częściej jest zdywe, nawet w pismie nie znie w ogóle. I tyś jedne mają dylemat, bo jakby to słowo trochę mają zabiecione, bo to jest oryginalne słowo, jak najbardziej używane, kiedyś było bardzo często, teraz tyś używane na co dzień, ale stąpnie właściwie, a one są tu potrzebne prawie, niektóre mają iwer z utworzeniem ich. Na tej giedą drądzi, to jest drądzi temat, to jest drąga sprawa, to jest drądzi rozrzeszeni konkursy. Generalnie to jest drągłe wykonać to rzecz, drągłe je. A nawet drąży będzie za rok, a nie drąży było wiele 3 lata temu. To jest bardzo ciekawe i to te rzeczy no wyrć sobie tam przeswoić i poprawdze może ma pomysł piękną zrobić. W Kasiebi z niej iście na końcu to powiem Leno, że jest pyra takich fajnych znankowników, jakich nie ma w Polasie z nie, a tym mamy takie skrócone wersje. I zamiast wysokłe, jak najbardziej to jest kasiebska firma, wysokłe, używamy wysok. Skrócona wersja, ale wezi, nie wezi je tak samo jak w tej dłuższej fermie. Zamiast głąbek, to są te znankownicy, co określają przestrzeń. Głąbek, głąbłekłe, możemy rzec głąbek w skróconej wersji i tyłe zamiast na o czy na łe, to są te przeciasnici, jest przeciasnici, to kończą się na K. To samo sierok, a jest pewno często sierok dalek, bardzo często używany. Wiele części używany, nie części, ale części używany jak szerokłe czy dalekłe. Dalek usoblewie często używamy.
ale w stąpnie weźcim to jej dali, albo nie dali, tak jak w tej podstawowej formie dalekłe, szerokłe. Sierzy, ny, sierzy. I na końcu zapisu to, co jej tam rzekł w trakcie, że to ej w polskim dalej po kasiewsku i albo y. Najwięcej i albo y. Dalej po kasiewsku będzie i. Więcej, więcej po kasiewsku będzie, bo to pisze y. Także to jest takie tyś norma pewnych, z którą można by jeszcze rozszerzyć na czysto inny temat, bo że piszemy i y, a że to ej w polskim, no to jest dość szeroka sprawa, wiele szerszy niż sam przeciasnić, choć w tamu sobie to występuje. To by było na tyle, jeśli chodzi o to dość ciekawą rzecz, ale bardzo popularną i jak się okazuje, jednak trochę w szkole drągą, mimo wszystko, choć tak po prostu na drągę nie jest, bo są te normy dość precyzyjnie określone, no, trzeba je ćwiczyć aż do skutku. Także trzecia wiele brzady w tym działaniu. Dziękuję bardzo serdecznie Eugeniuszowi. Poprywdzę tak jest, że jak so to ćwici, nasi przynajmniej ty uczestnicy dyktanda kasiepskiego, co tak piękno tam doble, no to oni jednak was to ćwiczą wiele i ten brzyd na dyktandze jest. No ale no, my tak samo, jeśli ćwiczymy z naszymi szkołownikami, tak jak Eugeniusz tyłek bierzemy ich do tyblece, później powtórzymy, wiele razy też te dyktanda piszemy w szkole, no to i ma to co zapamiątywy. Jedny ma lepiej, jedny ma mniej, ale myślę, że bardzo belno byłoby wezwać też prawie do tych znankowników ta mapa myślę, to by może ima pomogło, tak jak tyś zachęciwą bardzo mileczno do wyzyskiwania tych piesniów, no te rymumy, te ortograficzne piesnie, także to tyś bardzo fajno, bardzo dobrze, że one powstawają, że no tyś Weronika so za to wzięła bardzo z tego jemryt. Słuchaj, ta wielką prośbę mam perydowali, żeby wyfulować ankietę ewaluacyjną, bo pomału zbliżymy się już do końca, a to jest bardzo ważne. Przeważnie tak połowa bluz wypełniły. Jak je bierze w szkoleniach tyś rozmaitych udzyl, no wiedno to sobie bierze jako taki priorytet, że skwerno mnie to prosią i je to potrzebne, no to co tam uwyży ta prosio baro napisz ta, było to właściwie, no ta dokumentacja, wiadomo, że z wszystkich dyktów muszą so nasi przełożone też rozliczyć, rozrechływać, także to by było bardzo ważne. Ewa ma wpuścia tyś na czat, tam wyra linków do gwiazdci kasiepści, latos w naszej szkole mamy 3 gwiazdci kasiepści, nowy tekst, mega wam tyś ten tekst podesłać, bo w tym tekście jest i chat GPT, i AI, czyli sztuczne inteligencje i tak dalej, to my tam się udało to wprowadzać, no żeby ta gwiazdka też była takie rzecowy, nowoczesny, połączony też z tradycją kasiepską, a jeśli by ktoś chciał, copnąć co jakby ci nawet widzę, jak ta gwiazdka robić, bo nie robił nigdy, to oni prawie ten webinar tam z Głetnika był poświęcony prawie rechtowaniu mu gwiazdci kasiepści. Także bardzo serdecznie do tego zachęcam. Jedynie tak sobie z uczniem też zrobię rozmowę, też po tym nagraniem do telewizji, ale też mieli kiermasz świąteczny i tam oni wystąpiwali. Była to 7. klasa i tam większość z tych klasy są włączały i są takie empita ich czemu, a oni wiedzieli, no to jest bardzo ciekawy forma nauki języka kasiepskiego, tak atrakcyjny, w ruchu, co ciekawego się dzieje i temu oni tak no byli żeby w to dziejanie są włączyć, a po prawdzie weszło im to bardzo fajno, że fajnie są nauczyli tych tekstów i te teksty oni rozumieją praktycznie wszystkich postacjów, także to jest bardzo ważne. Także zachęcam do wyfulowania ankiety ewaluacyjnej o tych gwiazdkach Jegyda,
jeśli chodzi o mapa, myślę, jeśli besta w swojej szkole chcele, żeby taci szkoleni dla całej rady przeprowadzić, żeby też dzieci do tego zachęcać, poprawdza do tych farbów i też do tych malenków, że to wiele lepiej są zapamiętywy, to też trzeba by się kontaktować z GODN-em, to zachęciwą. Osobne nasze szkolenia będą już w czynnym roku, też na kwestii dziel z nich będzie taci w formie webinariów, naszych uczymy się jeden od drugiego, a dziel też no, zrobią stacjonarnych, gdzie one będą, to jeszcze są jakieś, dopiero tam w styczniu będą planowane cały osobny semestr. Ja bym bardzo chciała teraz na samo zakończenie, że jeśli by ktoś chciał złożyć rzeczbę jakiś, podzielić się jeszcze jakąś myślą, wiadłem, to bardzo bym prosiła, żeby tam włączyć mikrofon i przerzec tyle do nas. Jest to taki dobry czas już przedgłodowy, także może jakieś myśli też wam są urodzały przed tym słuchaniem i jakby zbieraniem widzę no tego, co my wlewali przerektowali. Czy kto z was jest chętny? Ja tak Perzynka, ta mapa myślów, Kasia z tej strony, Ja. ja robię dość często, je robię, bo już od dawna to robię i faktycznie jest to taki dobry skutek zapamiętywaniem, nie? Wiele takich tych pojanców. Ostatnio właśnie my robili adwent, było po prostu słowo adwent, ale ja jeszcze czasem ma to czymś tam poprzedza i ostatnio też Eugeniusza film o adwence Skarbę Kaszep. Tyś właśnie zecum płekaza i później jeszcze do tego miałam tam przygotowany tyś na kartkach rozmaite wiadła sparuancione z adwentem i później oni do tego tworzyli właśnie mapa myśli. Żeby plus właśnie tyś ma coś dać, tyś jest jakiś narzędza, bo no sami oni jakby też mi się wydaje, że to jakby głębsi taki tam wychedają te prace, nie? No, to też tak myślę, że po prawdzie, no, jeśli ta farba wchodzi w taki krwiobieg, w taki rzeczy, ja to widzę już po uczniach, że oni sami już w to wchodzą i widzę, że oni wiele chętniej jakby do tego podchodzą. Także no to dobrze, to są coś, że tam gdzie No stoję, także to albo po prostu daje efekty. Jemu już to sprawdzone, także faktycznie. Tak jak właśnie tutaj była Getka o tych takich ortograficznych, gramatycznych, to ty się właśnie tak robiłam i tak tyś to w klasy później wisy, oni w jedno mogą do te zazdrzeć i łyciec jak tam co przepomnieć po prostu, nie? No pewnie, jak pisał ten uczbłewnik mój w Jantarowi Kryjnie, tyś tam jakby te ortograficzne zasady, one takie mini to jest mapa myślów, gdzie tyś są te 3 zasady i tak po prawdzie w jednym placu, one no wizualnie każdy, kto na nie są przezrzy, to tyś może od razu są jakby docygnąć, co w nich wchodzi. Czy ktoś jeszcze? Dziękuję bardzo, Kasia. A tyła Tak, jest także jedna jak osoba. najbardziej zachęcywą. Jo, jedna osoba, która napisała, że ona jest szkoleni. Szkoleni, nic nama nie dywy, ja nie wiem, kto to jest. Jeśli ta osoba będzie chciała zaświadczeni, to ja nie będę mogła tego zaświadczenia wydać tam pani w sekretariacie, bo ja nie wiem, jaka to osoba jest. Chyba, że mnie napisze na czacie, szkoleni to jest miono, nazwę tej osoby, to ja mogę do listu dopisać, a jeśli nie napisze, no to trudno mi powiedzieć, kto to jest. Czy ktoś jeszcze chciałby jakieś rzeczbę, czy coś podzielić swoimi myślami? Jo, ja też co mogę podzielić, ta mapa myśli, ja też wiele lat w szkole robię, bo ja oprócz kasiapszczyły to już mam edukację wczesnoszkolna, także ja też z tego korzystam i to jest bardzo fajne. A jeszcze rzecz, że od ześle od tydzenia i w tym tydzeniu na dzieci zdaje szkole kolendaju jako panaści po nasi wsi i sanko roznosił z rzeźbami od cali nasi szkole. I ja też chciałam życia wesołych, spokojnych świąt, chciałam dobre, obelnyłe i tali, wiele zdrowia. Dziękuję bardzo serdecznie, czy ktoś jeszcze? A jakie szkoła? Jakie to była szkoła? W Starzynie, czy kto to był? Beata Ziętarski. To uczyć gdzie Beata? Dobra, nie mam.
To kto jeszcze by chciał co rzec, co powiedzieć? Szkoła w Warblenie, przepraszam, bo ty A, miałem włączone. Ja A werblenie. tradycja chłodzenia to jest paneszków, to u nas chyba od robię 30 parę lat i tak 26 chyba 30 lat my chodzimy w jedno po nasi warbleni i to jest bardzo przejęte dobrze przez mieszkańców, więc my to kultywujemy cały czas. Bóg Bardzo zapłać fajno. się jeszcze ubelnyły. Ja jeszcze na zakończenie dla waj mamy przerechtowany taką z rzeźbą, to są takie rzeźby, także za chwilę wam puszczę, ale czy ktoś jeszcze, żeby nie było, że komuś mnie nie dele głosu, to czy ktoś by chciał jeszcze zabrać głos? Nie, ty puszczę tak ci im gwama kłelondę, niech dobrót zagłyści. Na dzień narodzeni Pana przedcim lecą sjanty skłędy i błogosławieństwa wama z serca dzieci mena kłędy. Praza nie sme chwała dzieckły, radość niech towarzy wziecym, płejmy z miłotą do przódkły, im te cudka bez półbecy. Westandące rzeźby ścieżcy, zdrowi niech wam słyzi lata, w każdym dobro niech zagłęscy, nawcy lepszą przyjemność świata. Raza nie sme chwała dzieckły, radość niech towarzy wziecym, płynę z miłotą do przódkły, idzie cudka bez półbecy. Raza nie sme chwała dzieckły, radość niech towarzy wziecym, płynę z miłotą do przódkły, idzie cudka bez półbecy. No i tym akcentem kończymy, dziękujemy bardzo serdecznie, wszyscy głębelny na głędę, tak jak było rzekły, niech te wszystkie rzeźby są wam ziszczą, do uzdrzenia na płysobnym webinarze. Wszyscy głębelny